Mejuah-juah, Bang. Mejuah-juah, mantap, adi bage. Jadi, bujur lebe kerindu. Ya. Jadi, sisapa lebe kerina penonton sada sari. Ya, Oke, jadi mejuah-juah man bandu kerina nande bapa turang ras senina, ketua-ketua klasis GBKP, pertua diaken, khususna kam si akan ikut mensuksesken sidang sinode, bulan April, bulan si reh, i Sukamakmur. Jadi, pertama, ersentabi kami man banta kerina, erkiteken bas wari si sendah, aturna min ndai, ercakap-cakap kita ras ketua klasis, ya, cakap-cakap kita ras ketua klasis, sekretaris, labo ketua klasis, sorry, ketua moderamen, Pendeta Christmas Barus, bage pe sekretaris moderamen, Pendeta Yunus Bangun, bage pe Pendeta Eki ras impalku Pendeta Yusuf Tarigan. Nah, tapi erkiteken lit perkembangan i bas program bahwa sekalenda Pendeta Christmas ras Pendeta Yunus sangana ia i Jakarta, lako mempersiapken i bas wari si pepagi lit acara fundraising untuk dana sidang sinode i telu klasis i Jakarta. Jadi sekalenda ia JR, jadi gelade resik. E maka enggo kami ndai ercakap-cakap, maka si pospon ras Pendeta Christmas, bage pe Pendeta Yunus, bage pe Pendeta Eki, maka bas wari si sendah telu kami narasumber si hadir i jenda, emkap Pendeta Yusuf Tarigan impalku, bage pe bibi, Pendeta Profesor Krisna Beru Sinulingga. Ya, jadi sinen kari waktuna si lebih baik ka ia, e maka je kari si terus percakapenta. Jadi kusapa lebe, mejuah-juah man bandu impalku Pendeta Yusuf Tarigan. Mejuah-juah, Bang, mejuah-juah. Mejuah-juah, Bibi Profesor. Bage pe man Bibi Pendeta Beru Sinulingga, mejuah-juah, Bi. Mejuah-juah. Iya, oke. Jadi siterusken percakapenta untuk, ya, memang topikna si modifikasi sitik, impalku. Mungkin, ya, Bang, sada dua pertanyaan saja kari, ya, enda kari si kupeseh man banta, bage pe kami ras Bibi sebagai host, kami enda sebagai narasumber, ya, kami sebagai narasumber. Jadi latar belakangna bagenda. Adi sinen statistik GBKP, kuakap banci kataken 10 tah 20 tahun terakhir enda stagnan. Terutama dalam, kai gelarna, dalam pertambahan jumlah anggota GBKP, enda jumlah anggota ningen e labo hanya ngawan, tapi pe bagi anak-anak. Si data terakhir si kubegi, sekitar 335 atau 340 ribu jiwa. Mulai lansia, Mamre, Moria, Permata, KKR, Batita, terus asenda ia. Jadi adi sinen, kuakap sangana aku masuk anggota moderamen tahun 2010, nunggu 2025. Ase kang jumlahna, e maka la tempa lit pertambahen. Ya, enda sada. Enda sada. Si peduaken, bage pe dari semua jumlah anggota GBKP yang 300-an ribu itu, katakanlah, ngawannya, anggota sidina mungkin lit sekitar 200-an ribu, tapi yang hadir ke gereja dalam setiap ibadah itu hanya sekitar 30 ke 40%. Jadi, i bas si dua saja pe alu terjadi stagnan. Terjadi, apa namanya, tidak ada pertumbuhan bagela. Maka pertanyaanku man bandu, maka pertanyaan man bandu, Bibi pe kari banci tambahindu, Bi. Iya. Apa sih sebenarnya yang membuat kita seolah-olah stagnan Atau apa sebenarnya permasalahan yang paling utama dihadapi GBKP 5-10 tahun belakangan ini, demikian juga 5-10 tahun ke depan? Nah, jadi enda uga pandangenndu, impalku Pendeta Yusuf Tarigan, kam pernah bas direktur Yayasan Ate Keleng, impalku. Jadi, iya, Bang. Janah pendidikenndu pe luar biasa. S2-ndu, adi la kusalah dua, lulus kam Universitas Sumatera Utara nari, bage pe lulus kam i Jerman nari sebagai magister i bas diakonia, tentu, iya, wawasenndu sangat luas. Jadi banci ijawabndu baik dari sisi lokal, regional, ras global, ya, ras global. Ya, maka kai, ya, nge enda idahndu inti, ya, permasalahanna? Silakan. Ya, kutambahi lebe sitik si ikatakenndu ndai, Pertua, Pendeta Jusuf. Pendeta Jusuf lebe, Bi. Ya, ya, Pendeta Jusuf lebe. Sitik nari informasi si berekenndu ndai, tambah sada nari, keadaan keuangan Moderamen, ya, 85% untuk membiayai pendeta ras pegawai. Hanya 15% saja untuk program si debanna. Menunjukkan masalah si luar biasa. Tambahanna. Siap, siap. Silakan. Ya. Adi bage kuga tambah situhuna keadaanta, impalku. Jadi, aku ndai jumlah ngawan, jumlah anggota, si peduaken adalah jumlah, kai gelarna, yang datang ke gereja, keaktifan, ya, ditambah anggaran yang sangat sedikit, ya. Silakan tolong jawab dulu. Oke, bujur man kam, abang kami, Pertua Emeritus Ginting mergana. Ya. Bage pe man bibikku Beru Sinulingga, i bas berngi enda meriah ukur kami banci kita jumpa ras ercakap-cakap. Tentu enda perjumpan si mehuli erkiteken kita ngukurken si mehuli untuk kemajuan gerejanta. Jadi dari kai si enggo isehken abang Pertua Emeritus bage pe bibi, bas kesempaten enda kami mencubaken untuk mereken pandangan, ya. Ya. Jadi pertama lebe harus iawali kami bahwa kai si enggo isehken kita memang dari sekilas pandang atau review secara keseluruhan, ya, payo, bahwa memang pertambahan jumlah ngawan perpulungen enda terlihat tetap, tentu dengan berbagai asumsi, labo ka denga banci sisimpulken adi lenga sibahan penelitian lebih jauh ka, ya, untuk meteh data-data enda, sebab kelemahenta GBKP adalah sistem big data-ta bermasalah denga, termasuk pe sistem informasi anggota jemaat si genduari. Lenga bo banci pang kita ngatakensa enggo cukup akurat, erkiteken si bas paksa enda pe lenga terupdate. Termasuk data-data si deban, perlu denga kita lebih serius ndarami strategi. Mungkin banci strategi enda ibahan kita lebih mbaru, alu penanggung jawab-penanggung jawabna ula melalasa, tapi mungkin bagi sistem Jetro mungkin, atau bagi sistem Komsel, atau bagi sistem pemuridan, ras si debanna banci igalakken kita gelah statistik enda ula nari min lalap la erkedungen, ge ya. Jadi, informasi si idatken kita banci cukup akurat, oke. Sebab genduari kita hanya bisa mengasumsikan atau menafsir bahwa tempa-tempa tetap. Tapi aku mbiar, Bang, bahwa si idah kita tetap erkiteken la icatatken kin, la imasukken datana. Bage. Bage, bage. Jadi, ruang enggo lit, tapi untuk banci memantapkensa ruang enda, enda membutuhken keseriusen alu biaya si labo sitik. Jadi mungkin kita pe, erkiteken rikutken kai si enggo ikataken bibi ndai, erkawiten. Adi 85% ngenca akapndu 85% akapndu enggo keri si pergunaken untuk urusan internal, 25% untuk program, kuah SIAJ labo dung-dung adi bage. Tentu harus kita berpikir uga carana lebih serius untuk banci erdalan program-program si bagenda rupana, sebab enda vital adi akap kami. Adi la lit database-ta atau pe la lit sumber informasi si banci terpertanggungjawabken kita. Sebab pimpinen japa pe adi labo jelas data si idatkenna, keputusenna pe pasti labo jelas. Tapi adi data si idatkenna akurat, keputusenna pe pasti akurat, programna akurat, bage pe rikut-ikut kari kerinana kai si ibahanna pe pasti banci menjawab persoalan. Jadi, lebe kami ngatakensa bahwa tentang jumlah ngawan si tempa-tempa labo lit peningkatan itu ndai, butuh denga akap kami penelitian lebih jauh, ya. Riset lebih jauh. Apakah erkiteken la icatatken, atau memang real bage kin situasina, atau ada aspek-aspek lain si perlu icari kita denga ka, bage ia, Bang. E kuakap si pertama. E makana, engkai maka jumlah kehadiran kalak ku gereja, artina enda tandus banci kataken semangat atau pe penggejapen atau pe buah dari kiniteken, ya. Karena kita adi bas kegeluhenta sebagai gereja Kalvinis, sigejapken kal kita kalak si enggo iselamatken, e maka sicidahken kegeluhenta bagi kalak si enggo iselamatken. Artina kalak si enggo iselamatken e pasti ia disiplin, pasti ia bertanggung jawab, pasti ia tutus, pasti ia ergiah-giah, sederhana, bage pe ngergaken jelma si nterem ras si debanna kerina, si mehuli, sebab e me buahna kalak si enggo iselamatken piga-piga. Melala denga kang aspek lain si banci siidah. Dari hal-hal yang kecil, sanggup mengendalikan emosi, kesabaran ras si debanna e, seterusna. Jadi, i bas kinatana jumlah kalak si aktif, erkite-kiteken adi kami ngidah bahwa i gerejanta GBKP, setuhuna memang enda pe perlu denga nge bagi kata kami ndai, terdauhen sitindaklanjuti alu erbahan penelitian-penelitian lah, ya. Erbahan research, gelah banci kai si ikataken kita e terpertanggungjawabken kita. Me bage. Tapi adi kita berasumsi atau kita secara garis besar, engkai makana la ertambah ntah pe la lebih dari 40, 45% lah kalak aktif, me bage, ku gereja. Ya, ya. Engkai maka enda terjadi. Jadi, kami pe memang genduari enggo melayani jemaat enda runggun si peempatken lah genduari Pasar Pitu Medan, ya. Ya, janah problem masih sepertinya sama, bage ia. Keaktifennya memang 40 ke 45, bage-bage me kira, rata-rata. Tapi enca inen kami terdauhen bas Pasar Pitu umpamana, Bang. Kami menemukan ternyata memang lit jemaat enda la aktif ku gereja, tapi aktif di PJJ, Bang. E ka. Gua ka kari sibahan klasifikasi si enda teku ka. Adi PJJ rusur kami jumpa. Tapi engkai kam la ku gereja? Ya, lit memang alasan-alasan tertentu, erkiteken binaga, erkiteken dinas, ras si debanna kerinana. Jadi dalam pemikiranna aktif saja i bas PJJ, mungkin enggo banci ikataken warga ntah pe anggota runggun yang aktif. Oke, iya, Bang. Jadi pengakapna ia aktif. Tapi adi sinin momo, loh, 40-45%. Bage me kira-kira. Tapi si ah ndai apakah banci ikataken la aktif? Makana kami pe sangana genduari erbahan klasifikasi baru. Man kalak si hanya aktif di PJJ, hanya aktif di PA, atau pe mungkin ia banci ikataken erkite-kiteken kesibuken ras seterusna, ya, banci ikataken ia jauh di luar jangkauan. Adi jenda ban kami di luar jangkauan. Erkite-kiteken keanggotaanna tetap ibahanna Pasar Pitu, tapi ia dinas sangana i Jepang atau dinas sangana i Jakarta atau di mana. Bage-bage ia. Jadi enda ndai enggo ibahan kami semacam perkunjungan rumah tangga untuk mendata, bagelah ya, Bang, ya, mendata. Piga anggota perpulungen si di luar ras si debanna memang enda lenga dung ikumpulken kami bas Mesurah Ngawan enda target kami presentasi, ya. Jadi adi idah kami ternyata cukup banyak jemaat enda hanya aktif di PJJ ndai, bage, untuk sementara. Tapi kari adi enggo dung, mungkin e banci ka icidahken kami. E makana kami pe setuhuna berpikir, apakah mereka yang hanya aktif di PJJ tidak aktif di kebaktian Minggu dikategorikan jemaat pasif, atau mereka juga boleh kita katakan sebagai jemaat yang aktif dan hanya di PA mungkin dan lain sebagainya, atau piga kali nge Kalak la ku gereja, la ku PJJ, la ku PA, maka sikataken ia jemaat pasif, ras seterusna. E makana adi 40, 45 ndai, adi bas konteks kami, setuhuna la terlalu relevan ibahan. Sabap dung kari setuhuna e, banci saja, ternyata keaktifen e enggo kuakap 70 ku 80%, erkite-kiteken memang ukurenna la bas kebaktian Minggu, e lebe. Tapi adi sikataken bahwa adi hanya i PJJ sikataken la aktif, e banci bagi sikataken kita genduari, hanya 40, 45 ku kebaktian Minggu, e banci ikataken. Tapi jemaat aktif ningen e, kai si ban lebe ukurenna bas GBKP, e kuakap ya, em kuakap. E maka si terakhir, ate kami peseh kami, si terakhir. Si lebe, si lebe, dungi Pendeta Yusuf. Balik dia ngomong. Ya, silakan. Jadi si terakhir kal bagi kata bibi ndai, memang kita butuh efisiensi lah genduari ya. Erkite-kiteken memang ngidah situasita 85% ras seterusna. Tapi kami ngidah bahwa bas jemaat e kekuatan luar biasa. Begelah. Apakah kekuatan tenaga, apakah kekuatan waktu, bage pe anggaran, atau dana, bas jemaat e luar biasa. Engkai maka bage ningku? Contohna, adi lit kai-kai saja perlu mendukung KKR, mendukung Permata, mendukung KKR, entisik selesai. Entah pe lit umpamana kegiatenta, retreat atau kai. Entisik selesai. Berarti dah dulu melala berkat Tuhan dana si tersimpan. Tapi engkai e la isalurken ku gereja melalui kolekte entah pe persembahan. Mungkin lit pertimbangan-pertimbangan lain si memang perlu si darami. Jadi, adi akap kami, memang si 85% enda yang persembahan murni, entah pe kolekte si ibereken. Tapi di luar dari si e dahndu perlu ka nge sinin sekai si enggo terpepulung kita bas jemaat untuk sinode, untuk pembangunan gereja A, pembangunan gereja B, pembangunan gedung KKR, pembangunan rumah pendeta, ras seterusna. Adi ihitung e kerinana, memang 85% kolekte untuk kebutuhan internal. Untuk program gereja hanya banci kataken 15%. Tapi untuk program gereja si idukung la melalui kolekte, kuakap, perlu dengalah kita ertimbang, Bang. Bage me kira-kira bahwa e pe melala. Jadi kita pe bergerak la betul-betul lebih meluas ka min indikatorta untuk mengukur si kerina. Kuakap e lebe, Bang, bujur, Bang. Oke, bujur. Jadi silakan, Bi, tambahi. Iya, jadi keterangan duena, Pendeta Jusuf, pun perlu penelitian. Kam menjelaskan hanya berdasarkan runggun Pasar Pitu. Di tangan saya ada data. Data laporan sidang awan seluruh jemaat yang 41 di Klasis Medan Kampung Lalang. Data kehadiran kebaktian Minggu, KKR, PJJ, pekan-pekan. Dari data ini, betul yang dikatakan oleh Petua Analgin Ginting. Memang tidak 30, umumnya saya lihat beredar antara 31% ke 46%. Tahun 2023, kehadiran jemaat yang banyak ini dalam klasis ini memang antara 31% sampai 40 persen. Persen. 40, 40, ya. 46 ini tadi kami ambil, ya. 46%. Ya, kecuali ada dua jemaat kecil dari 41 tadi, dua jemaat kecil yang kehadirannya meningkat ya, yaitu sampai 50 ke 71%. Hanya dua saja jemaat kecil. Lalu kalau kita lihat data di PJJ, enggak betul yang kam bilang itu, anakku. Ya, data kehadiran PJJ dari sekian puluh jemaat ini justru lebih rendah dari kehadiran Minggu. Dia berkisar dari 18,52% ke 40%. Jadi justru kecenderungan lebih rendah kehadiran di PJJ daripada kebaktian Minggu. Ini satu klasis ini loh. Puluhan jemaatnya. Itu dia. Kemudian yang kedua, itu yang keuangan tadi, 85 sama 15% itu keuangan Moderamen. 85% itu bukan untuk internal. Internal itu kan program-program juga boleh. 85% itu hanya membayar gaji pendeta dan karyawan, 85%. Sisanya yang lain-lain itu untuk program internal, termasuk yang lain-lain itu cuma 15%. Jadi aku meluruskan. Terima kasih. Ya. Ya, bujur. Kam Pasar Pitu di ndai palku, masuk ke klasis ini. Gundari Pasar Pitu, klasis Medan Kuta Jurum. Oh, Medan Kuta Jurum, yang lain ya. Medan Kuta Jurum. Jadi coba, aku pe labo ahli analisis data, tapi ini si kutangkap, kai si kataken bibi ndai, di mana jumlah yang hadir di PJJ ternyata lebih rendah dibanding yang Minggu. Berarti satu, yang hadir di gereja Minggu belum tentu juga hadir di PJJ. Betul. Iya kan? Itu satu. Yang kedua, yang hadir di PJJ belum juga hadir di gereja Minggu. Bolak-balik tempa. Tapi kalau kita fokus, banci saling terkait ka, beda-beda jelmana. Maka si terima cara berpikir ndube palku Pendeta Yusuf, katakanlah 46% datang ke Minggu, tapi ada 10% itu yang tidak datang ke Minggu, tapi datang ke PJJ. Jadi, kalau kita tambah pun, baru sekitar 56% jemaat GBKP ini yang mengikuti salah satu ibadah. Kukaitken lebe ras visi GBKP menjadi kawan sekerja Allah. Seandainya suatu saat GBKP berhasil mewujudkan visinya menjadi kawan sekerja Allah, tapi itu hanya 56% warga GBKP. Yang 46% lagi gimana? Bukan kawan sekerja Allah. Kawan sekerja siapa? Ela sieteh. Ela sieteh. Maka, alu bage dage, ini ada persoalan serius. Ini ada persoalan serius yang tidak bisa diabaikan. Dan persoalan serius seharusnya siapa yang menanggapi? Pimpinan tertinggi di GBKP ini harus tanggapi. Jadi, apakah kamu setuju bahwa pimpinan tertinggi di GBKP, kalau dia tidak serius membaca statistik, bahwa mereka sebenarnya nggak layak jadi pimpinan? Gua pandangan ndube palku, bage PBB. Maksudku, kita jangan lagi terlalu luas kompromi kita. Kita jangan lagi terlalu lebar dan terlalu permisif kita terhadap hal-hal yang tidak menunjang visi misi GBKP. Ya. Ya, silakan, Pal. Ya, bujur, Bang. Ya. Ya. Jadi, adi akap kami, e kap ningen ndai, kita perlu terus melakukan penelitian, gelah sidatken data-data yang real, ya. Data-data konkret yang memang betul-betul dapat kita pertanggungjawabkan. Jadi, sejak awal memang enggo kukataken ndai, kita miskin data yang konkret. Mungkin ya kira-kira. Tapi pendanaan bagi kata bibi ndai. Pendanaan untuk penelitian adi 15% erkai kita, bage me kira-kira. Jadi untuk Paskah, Natal, kai pe kerinana enggo kam keri-keri ndai, bage me kira-kira. Jadi ndigan kita erbahan penelitian-penelitian gelah sumber datata memang sumber data si banci isajiken man banta konkret bage. Jadi kami memang belajar manajemen bage ka kin cara berpikirna. Adi sumber data la konkret, keputusen pasti la benar. Pasti tidak konkret. Iya. Betul. Iya. Bage, iya. Kira-kira. Jadi memang sebagai pimpinan indu ndai, ya, banci ikataken pembenahan data enda harus jadi PR besar. Harus jadi PR besar dan harus secara serius, begini, ya. Secara serius. Gelah ula nari kita berasumsi, ula nari kita berkemungkinan-kemungkinan. Tapi real. Apakah strategita banci dengan cara bagi kataku ndai, Jetro sistem pemuridan atau komsel ras si debanna kerinana si galakken kita secara masif, bage me kira-kira gelah mudah. Sebab adi mungkin melalui teknologi, melala denga ka nge kari, si banci denga lambat. Atau kita memang bikin petugas khusus atau gua, ras seterusna. Jadi melala hal si perlu, tapi iseriusi bagi katandu ndai penting, ya. Jadi sebagai pimpinan, adi memang si ianggap perlu sieteh, ntah pe kai gelarna, gereja, ntah pe lembaga si sangana i je kita ipercayaken untuk memimpin, ula kita memimpin tanpa mengetahui informasi lengkap ras real tentang lembaga si ipimpin kita e. Jadi, adi aku beranggapen, uga carana harus habis-habisan lebe kita mewujudkanlah sebuah sumber data, sumber informasi si memang betul-betul terpertanggungjawabkan. Alu bage, la mesera siakap ncibalken gereja, ntah pe lembaga enda, bas konteks lokal, konteks nasional, konteks internasional, la mesera siakap ncibalkensa i ja kita genduari. Maka bicara kerjasama pe kita dalam skala lokal, nasional, ntah pe internasional, enggo beluh kita ngeranai ku ja pe. Enda tiap ngerana kal kuakap ninta, tiap ngerana kal sekitar ninta, kira-kira, ise tek. Bage me kira-kira. Kemungkinan, bage, kemungkinan sekitar sekian. Jadi percaya diri min kita bahwa GBKP dengan jumlah ini, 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 GBKP dengan jumlah warga di pedesaan sekitar sekian, sekian, atau di semi kota sekian, di kota sekian, adi genduari alu sekitar dengan kita kerina. Tapi adi enggo lit data si betul, enggo banci siidah. Jadi, dengan pemetaan rata-rata pendapatan warga itu adalah dari ini, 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 ini. Lit ka min tambahan si e, informasi-informasi si e kerina akapndu lengkap, Bang. Ntah pe background pendidikan ras seterusna. Jadi data yang benar, adi SIAJ enda tuhu-tuhu banci jadi sumber datanta si mejile, jadi big datanta, iakap kami melala hal si mudah kita erbahan keputusan-keputusan, ya. Melala hal si banci erbahansa kita pe berencana, membuat program. Bahkan labo hanya ku darat, tapi untuk internal pe enda membangun kepercayaan bahwa ngawan perpulungen kerina, warga runggun kerina ngidah kita, oh, pemimpin pe enda serius. Itehna kerina, tandaina, tehna kerina, beligan biri-birina pe tehna kerina umpamana bage. Jadi, pasti dia sangat tahu potensi-potensi yang ada, sumber-sumber daya yang ada. Ras dengan pengetahuan atas semua yang ada itu, pasti dia akan membawa, melibatkan, bahkan menjadikan itu semua untuk kemajuan GBKP ini, sehingga GBKP betul-betul bisa mencapai visinya sebagai kawan sekerja. Enda kari dahndu uga ninta kari banci sebagai kawan sekerja, contoh genduari ya, enda enggo kalak ngakuisa kerinana, enda pe dahndu lenga bo based on research ya. Tapi enda kalak ngakuisa bahwa kerina keputusan-keputusan sidangta la seh ku teruh, la iangkai. Kai si enggo iputusken kita bas sinode, adi sungkun kari, labo seh ku bas warga jemaat, padahal perlu itehna. Bage me kira-kira. Em ya, si perlu iangkai kita bas paksa genduari e. Kai si putus bas sidang klasis hanya konsumsi kalak si iutus ku sidang klasis. Dung sidang klasis ternyata lupa mensosialisasikan baru runggun. Dan lupa juga mensosialisasikan itu ke jemaat. Maka rusur perpulungen nungkun, enda kai ka kin enda? Oh, enggo putusken sange. Oh, bage-bage kira-kira. Jadi, i bas enda kerinana kita rusur dadaken, ya, dadaken. Seh maka adi kuakap, em erbahansa, ya, kuang gereja kami enda. Kai pe kidah dadaken. Kai pe la kidah lit lebe sosialisasi, pemahaman, ras seterusna. Ditambah lagi bagi katandu ndai, banlah 50 persen. La je, uga ningen sosialisasiken sabana. La lit jalanta. Bage. Tentu ia enggo alpa dalam informasi ras seterusna. Padahal aspek komunikasi sangat penting untuk mentransfer kai si ilakoken kita kerinana menuju visi yang kita harapkan sebagai kawan sekerja itu. Jadi, la siangkai kita kawan sekerja. Kawan sekerja ini mungkin banci denga dalam sebatas, pe perlu penelitian ya, dalam sebatas ucapan atau kata-kata atau tulisan, coba siuji. Ngawan perpulungen, tehna nge visi GBKP, umpamana. Adi si aktif ndai pe kari mungkin terbata-bata nge ngatakensa, apai ka si la pernah reh bagi katandu, umpamana. Dalam hal enda, adi isungkun kita kai si perlu ilakoken, adi kuakap bagi si kukataken pertama ndai, betul-betul lebe siban sumber database-ta si lengkap, si memang betul-betul pengangkanta kerna sumber dayata kerinana payo. Adi enggo lit big data-ta lengkap, enggo payo kerina penandaita kerna kekuatan si lit ras si debanna kerinana, Erbahan keputusen pe kita, Bang, lanai ragu, bage ia kira. Kalak pe enggo tek banta. Alu bage ergiah-giah kerina, la lit keraguanna bage ia. Jadi kuakap alu bage kari dahndu, termasuk dari aspek keuangan ras seterusna, kukataken ndai sekali nari bahwa man bibi pe, la mesera e, adi lit dahin bage ngumpulken. Engkai maka la berekenna e sebagai kolekte? Jadi tanda tanya besar. Engkai makana harus lit lebe dalan si deban, maka enggo darat si e. Engkai makana la banna sebagai kolekte? Atau jangan-jangan, adi berasumsi, aku la nggit ka lah, asumsi-asumsi kita kari lalap, me bage kin. Betul. Tapi tentu perlu kita nungkun engkai maka bage. Gelah banci sidatken jawaban real. Kuakap enda lebe, Bang. Bujur. Oke, siap. Jadi, sebelum kam, Bi, sebelum kam, Bi, aku ingin, kai gelarna, lit telu hal si penting kal si kutangkap bas kam nari. Pertama, sistem informasi jemaat ini harus segera diselesaikan. Enggo 15 tahun SIAJ, SIAJ lalap sicakapken baik tingkat runggun, klasis, ras moderamen. Jadi, harus tidak satu. Yang kedua, kualitas pemimpin itu pun harus kita tingkatkan. Jangan lagi pernah yang namanya pemimpin memberikan data nina kalak atau sekitar. Tidak ada pasti. Tidak ada pasti. Jadi, dahndu, pemimpin itu, apapun yang dia ucapkan, itu harus menjadi informasi yang meyakinkan. Ya. Informasi yang meyakinkan. Si kutangkap. Si peteluken, jalur komunikasi ini harus kita perbaiki. Harus kita perbaiki supaya semua keputusan-keputusan sidang, baik di tingkat runggun, klasis, dan moderamen, ini harus sampai kepada jemaat, sehingga kita tidak bertanya-tanya lagi. Jadi jujur kal sebagai contoh, Bi, ini, apa namanya, untuk fundraising besok di sidang, untuk dana sidang sinode, tadi malam di sermon, di sidang runggun kami diskusikan, terkaget-kaget semua jemaat. Terkaget-kaget semua jemaat. Nah, jadi, pas kal kata ndai bahwa untuk perhelatan sebesar sidang sinode pun ternyata itu terkomunikasikan pada detik-detik akhir dia. Kenapa sebelumnya kita tidak seperti itu? Jadi memang ada masalah dalam sistem komunikasi kita. Ada masalah dalam cara komunikasi setiap pemimpin kita. Ada masalah dalam keuangan kita yang salah satu dampaknya adalah kita tidak pernah mempunyai data yang cukup untuk kita jadikan bahan untuk menyusun programnya. Yang keempat, belum lagi kita berbicara dengan kawan sekerja Allah. Misalnya, kalau kita ambil model kawan sekerja Allah, siapakah di GBKP yang kita sepakat bahwa pola hidup dia, pola kerja dia, pola interaksi dia sudah mencerminkan kawan sekerja Allah sesuai dengan visi kita? Adi aku berat denga kal kuakap ise contohna impalku. Ya, ya. Ise contohna. Artinya kai? Artinya kita belum mendalam membahasakan visi itu. Padahal teori-teori kepemimpinan berkata bahwa 80% waktu dari seorang pimpinan itu adalah menyampaikan dan mendiskusikan visi. Menyampaikan visi. Itu harusnya adi siikuti kai nina ahli-ahli kepemimpinan. Ini tidak, seolah-olah visi GBKP itu hanya dicantolkan saja. Tetapi apa yang kita lakukan berikutnya jauh sekali dari keinginan wujud tekad mewujudkan visi itu. Ini catatan dari aku, kari lit pertanyaanku sada nari, tapi Bibi lebe, silakan Bi. Waktu Iya, kita jadi, ya, memang betul ya yang dikatakan Yusuf tadi, ya, perlu penelitian. Tapi jangan kita bilang nggak ada penelitian. Ya. Periode 2011 sampai 2019 pun banyak dilakukan penelitian. Termasuk juga periode 2020 sampai 25. Ya. Jadi, dari hasil penelitian itu, sesuai dengan yang Pendeta Yusuf tadi katakan, saya rasa ya, satu hasil penelitian yang penting adalah mengenai SDM. Ya, kenapa dengan SDM? SDM kita masih belum seperti yang Pertua Ginting tadi katakan. Ya. Hasil penelitian itu mengatakan bahwa pemimpin di GBKP, termasuk sentabi lah ya, sentabi, pendeta, belum SDM yang punya integritas tinggi. Hanya cenderung berpedoman kaku pada buku, sangat minim menambah wawasan, kurang kreatif, kurang inovatif. Pelayanan bersifat rutinitas. Jadi, kalaupun penelitian itu perlu, seperti yang dikatakan Yusuf, untuk periode berikutnya, 2026 sampai 5 tahun, nggak mungkin hanya penelitian-penelitian. Iya. Bahkan supaya penelitian itu bisa terlaksana dengan baik, perlu pemimpin yang betul-betul kawan sekerja Allah. Jadi, saya rasa perlulah kita fokus, terutama di dalam menjelang sidang sinode ini, berdoa bagaimana supaya pemimpin yang terpilih itu betul-betul pemimpin yang akan bekerja maksimal. Ya. Ya, kalau kita lihat, kalau program-program bagusnya semua di mana ini, di garis besar pelayanan sekarang maupun periode berikutnya. Ya, banyak sekali target pelayanan yang bagus-bagus, tapi nggak jalan. Ya. Penting penelitian, tapi intinya dalam waktu yang mendesak ini adalah karakter, kualitas seorang pemimpin di tingkat pusat, Moderamen, dan begitu juga di tingkat klasis maupun di tingkat runggun. Itulah komentar saya. Siap. Bujur melala, Bibi. Wah, ini wawasenndu sangat memperkaya kasanah teologi kita nih, Bi. Ya. Mantap sekali, mantap sekali. Jadi kuringkas bagenda impalku, Pendeta, ya, Pendeta Yusuf. Jadi si kutangkap bagenda. Pemimpin Moderamen kita berikut ini harus kita pilih pemimpin yang diinginkan oleh GBKP dengan seluruh situasi permasalahan yang beberapa tadi sudah kami sampaikan. Bukan hanya pemimpin yang diinginkan oleh teman-temannya. Ya. Bukan hanya pemimpin yang diinginkan oleh dirinya. Tapi pemimpin yang harus kita pilih itu adalah pemimpin yang benar-benar menjawab seluruh tantangan, seluruh permasalahan, seluruh situasi yang sedang dan akan dihadapi oleh GBKP. Aku kuakap, ula kin, janganlah kita tawar-tawar di situ. Sebagai teman, impalku, adi kuakap kam temanku kal, tapi la kuakap kam cocok je, aku harus berani mengatakan, la padah kam sekali enda, impalku. Kita pilihlah si deban. Tapi kalau kam, seandainya pun bukan temanku, tapi kam kulihat, kam mempunyai kualifikasi sesuai yang dibutuhkan oleh GBKP ke depan, maka aku harus berani, maka kam kuakap cocok je. Adi enggo kari situasi mejile, mungkin temanku enda kari kucalonken. Kuakap begitulah cara berpikir kita sekarang ini, supaya kita bisa memimpin, apa, memilih pemimpin yang diinginkan oleh Bibi tadi. Sebab janganlah pula nanti kita memilih pemimpin hanya untuk nehken sura-sura pribadinya, tapi tidak melakukan apapun terhadap GBKP. Tapi dia harus berani berjuang sekuat-kuatnya untuk memperbaiki GBKP dengan beberapa data statistik yang tadi sudah kita diskusikan di awal. Sekalipun data itu tingkat kepercayaannya barangkali masih sekitar 70%. Langa 99%, impalku. Langa di statistik dan di atas 5% tingkat kepercayaan itu masih belum dipercaya sebenarnya, kan? Nah, uga pandanganndu, Enda me ia pertanyaan janah pertanyaan terakhir, kari sekaligus jawabndu. Seandainya kam diinginkan oleh GBKP ini untuk memimpin, menurutndu kam siap atau bagaimana? Ini pertanyaan terakhir, nanti kam jawab. Ya, GBKP menginginkan, ya, labo aku menginginkan, aminna pe enggo kita ndekah sitandan. Tapi aku harus objektif. Pertemanan kita itu oke, tapi yang lebih penting dari itu adalah misi ataupun, apa namanya, passion untuk memperbaiki GBKP ini. Itu yang juga kulihat di bibi kita ini, impalku. Udah senior sekali dia, tapi tetap dia mempunyai gairah untuk berbicara mengenai GBKP ini. Ini seharusnya seperti inilah ya, kita semuanya gitu. Tanpa mengharapkan apapun untuk dirinya sendiri. Kalau mau apa untuk dirinya sendiri, dengan bekerja di gereja, saya pikir imannya belum kuat itu, belum yakin dia bahwa Tuhan itu akan memberikan kepada dia kalau dia masih menginginkan dengan caranya dia. Agak ekstrem, agak keras komentarku enda, tapi aku yakin kam cukup matang, cukup dewasa untuk menjawabnya. Silakan. Oke, bujur, Bang. Bujur man bibi pe si enggo ndai mereken catatan penting ya. Janah aku 100% setuju ya dengan kai si ikataken kita ndai bahwa kita membutuhkan kawan sekerja ya, yang memang betul-betul menghidupi dirinya sebagai ya teman sekerja dalam memimpin, dalam melayani, dalam menyaksikan, bage pe dalam melakukan relasi dengan banyak pihak, oke ya, jaringan-jaringan ras seterusna kerinana, tidak berpikir sendiri untuk dirinya atau tidak berpikir hanya untuk institusinya, tapi betul-betul ya gelarna pe dahndu visita Aron Dibata nehken pasu-pasu man isi doni. Aturna visita enggo luar biasa kal setuhuna me bage kin. Jadi tading kita betul-betul encidahkensa uga gelah memang ijapken kalak bahwa visita enda visi yang hidup. Bukan visi melempem ini, tapi visi yang hidup yang betul-betul memang ke situlah concern dan fokus kita. Jadi kai si ilakoken belakangan enda garis besar pelayanan ya, tim garis besar pelayanan melakukan penelitian dengan metode foresight ya. Melihat kemungkinan-kemungkinan masa depan dengan berbagai skenario yang bisa kita lakukan saat ini supaya meminimalisir hal-hal yang tidak diinginkan terjadi di masa depan. Ternyata di GBKP, ketika kita memerlukan driver, jadi driver si itemukan ada dua, yaitu soal kekerabatan yang semakin longgar dan spiritualitas yang semakin rendah. Jadi memang enda pe dahndu erkiteken enggo iidah hal dua enda perlu iseriusi kita nge maka pang aku ngatakensa. Makana memang driverta untuk ke depan adalah soal spiritualitas dan kekerabatan, tapi kekeluargaan si memang genduari adi menurut penelitian e enggo mulai agak-agak longgar, agak-agak renggang. Jadi, pas e kerinana memang kita membutuhkan orang-orang ya dengan komitmen yang betul-betul mau memberi diri. Ya, mau memberi diri. Adi ikataken bibi profesor ndai maka pendeta pe enggo integritasna kurang, adi kuakap em aspek spiritualitas ndai si memang tuhu-tuhu mulai rendah. Jadi tentu adi enggo itembak bibi ndai pendeta, ya ngikut-ngikutlah terus ku teruh ne, me bage kin. Apai kin idah kalak jadi teladan bas GBKP enda, adi la kin pendeta nge lebe idahna teladan e, me bage kin. Bage pe ngikut-ngikut seterusna pertua diaken, pelayan khusus. Bage pe kerina emeritus, bage pe kerina pengurus-pengurus si lit ras seterusna, tentu kalak ngidah si e kerinana. E makana kurang kreatif, kurang inovatif, kurang ras, enda kerinana erkite-kiteken memang melala aspek ya. Melala aspek erbahansa kreativitas e terpendam, kreativitas e la idalanken erkiteken bas persidangan. Tapi si melalana kuakap memang kendalana adalah erkiteken la lit sen. E makana kreativitas pe tuhu-tuhu itahan. Lang setuhuna dahndu, adi cukuplah kreativitas enda banci melala. Jadi engkai maka la lit sen, sekali nari kuban catatenna ya, Bang. Labo la lit sen. Adi menurut aku. Tapi tertahan kin sen e, la tek kalak mereken sen e. Begini. The lack of trust. Ya, oke. Jadi potensi cukup besar, tapi belum keluar. Janah la banci ipaksa pe ka khotbahkenndu soal persembahan e, adi kuakap, adi enggo gejapna kari, setuhuna, arah si e kerinana, ia bersaksi. Arah semua yang dia miliki itu, dia akan bersaksi untuk memuliakan Tuhan. Jadi dengan sendirinya, kalau pendeta integritasnya bisa betul-betul dijaga, pertua diaken pun integritas betul-betul dijaga, ras seterusna ndai. Jadi tentu enda dahndu kita ngolih-ngolihi panggilanta. Adi kuakap genduari enggo lalan rutinitas. Jadi enda penggejapen ku aku pe enda labo ku generalisir ya, melala kang mungkin runggun-runggun si sudah berintegritas dan enggo tutus kal ia melayani. Tapi adi si kugejap-gejap, ya, genduari enggo hampir rutinitas, gelah enggo, bage kira-kira. Gelah enggo PJJ, gelah enggo PA, gelah enggo khotbah, gelah enggo, la kak ndu berbahaya. Jadi enggo saja kerina, kerina berlalu. Maka labo lit kreativitas, inovasi, nanti, jelaslah adi gelah enggo saja dahndu. Gelah enggo saja, bage kira-kira. Jadi si deban e pe ikut-ikutan, ya. Memang lit ka kalak e ya, mekuah ate pendeta, mekuah ate pertua diaken ah. Maka rehlah kita, nina ka, dahndu gari enggo ngeri. Oh, wah, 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 wah. Ban mekuah atena kita kang, labo erkiteken gejapna ia enggo iselamatken Kristus e, makana ia bage. Labo erkiteken tuhu-tuhu bekas perkuah ate Dibata akapna lit artina geluhna, makana ia reh bage. Jadi tentu enda melala hal denga si memang perlu irenungken kita adi bibikku ndai katakenna, "Berdoalah kita," nina aku pe sepakat. E kami setuhuna genduari pe kukataken man kerinana, berdoalah kita supaya memang pemimpin kita nanti yang terpilih betul-betullah pemimpin yang mau menyerahkan hidupnya untuk dipakai oleh Tuhan menjadi pemimpin pelayanan. Adi aku, Bang, si terakhir nindu ndai, kukataken bahwa untuk jadi pimpinan bas gerejanta enda, enda adalah sada tugas besar, panggilan besar, si kuakap memang enda adalah memasuki sebuah situasi si memang nggit kita ngambil resiko bersama Tuhan. Labo mudah jadi mau menjadi, sitik lebe. Mau menjadi pemimpin di level Moderamen adalah semua orang yang sudah siap mengambil resiko terburuk, tapi bersama Tuhan. Iya. Jadi, labo kuakap masuk akal adi untuk si e kalak kampanye, Bang. Iya, catatanku. Labo kuakap masuk akal adi untuk si bage kalak kampanye. Makana adi lit kalak kampanye, aku nginin motifnya pasti sudah lain. Waduh. Bage iya. Ya, tapi adi untuk cita-cita mulia bagi si ikataken kita enda ndai, enggo pasti ia berusaha menjadi teladan, berusaha mengajak semuanya, "Mari kita bersama-sama." Me bage kin. Dan legowo bagi katandu ndai, aku pe setuhuna deh lu. Adi lit kuidah si sangat siap dan memang betul-betul ia bagi katanta ndai, ya, enggo tuhu-tuhulah selesai, me bage kin, dengan dirinya ras si debanna kerinana, aku akan mendukung luar biasa. Tapi, adi lit denga istilahna, dalam hal enda, diperlukan nindu ndai, GBKP memerlukan, umpamana. Ya, termasuklah orang-orang muda ras debanna kerinana. Adi aku memang sejak awal, aku siap untuk dipilih, bage me kira-kira. Adi Tuhan ndilosa, tapi tidak akan mau ke sana ke sini ras si debanna kerinana. Hanya kalau orang tanya, "Apakah kam siap?" Kalau Tuhan memilih, aku siap. Siap, bage me kira-kira. Tapi tidak akan kampanye kari. Bage ya kerinana, labo vulgar, bagelah ya, Bang. Nuriken kai kerinana, sebab aku yakin bahwa menjadi pimpinan di gereja itu adalah bersama Tuhan mengambil resiko yang mungkin saja terburuk bagi katandu ndai, dan itu tantangan berat. Dan itu butuh persiapan, persiapan mental, persiapan spiritual, persiapan keluarga, persiapan semuanya lah. Betul, betul. Ya, itu harus betul-betul dipersiapkan untuk bisa menjadi pimpinan. Karena jadi pimpinan itu tidak main-main, kalau menurutku. Ya, iya, betul. Nah, itu tidak main-main. Ya, bukan enak untuk jadi pimpinan dalam satu organisasi yang sedang bermasalah besar. Betul. Ya, kan? Itu sangat tidak mudah. Iya. Oke. Oke, Bang. Oke. Kuakap, siap. Bang, dan aku minta maaf erkiteken waktuku. Weh, jadi situtup bena, situtup bena. Kueteh jamndu jam 7.30, maka the, kai gelarna, the closing state, The closing statement itu kita pindo man seniorta, bibita, orang tuata. Ya, orang tua secara umur, orang tua secara keilmuan, Bibi, enda pindo kami kam untuk merangkum dan menutup dengan closing statement perjumpaan enda. Tapi sebelum tutup, Nubi, ini pembicaraan seperti ini demi mempersiapkan pimpinan-pimpinan di GBKP, kita akan lakukan secara berseri percakapan si bagenda rupana, impal Pendeta Yusuf, bage Bibi. Kita akan lakukan. Man Bang Helman, ya, Bang, ya, Bang. Sentabi, Bang. Berbeda sekali enda acarata dungna. Maka untuk selanjutnya tadi ras kita, Bang. Bage pe man Bang kami Pertua Nelson Barus, bage pe man Bang kami, impal kami Pertua Budianto Surbakti, silih kami Pendeta Jadiaman, silih kami Pendeta MP Barus, cepat sembuh kam silih kami, bage pe man kerina kita si mempunyai hati untuk melihat dan memperbaiki GBKP, enda secara berseri nanti bergantian kita encakapkenca bage pe ras pendeta-pendeta si enggo secara terbuka, bage pe secara dalam hati sebenarnya ingin dan mau mengambil risiko, seperti kata Pendeta Yusuf tadi, untuk menjadi pimpinan GBKP di satu saat kelak. Silakan, Bi, closing statement bas kam nari. Ya, jadi adi siperdiateken program-program GBKP bagus-bagus kerina. Tapi realitana banyak masalah bas gerejanta. Enggo ndai piga-piga isingetken, emkapken kehadiran jemaat masih antara 30 ke 46%. Ya. Keuangan bas tingkat moderamen, 85% habis untuk pendeta, pegawai, hanya 15% untuk kegiatan lain, padahal harusnya seimbang. Nah, jadi ikataken Pendeta Yusuf ndai soal penelitian, tapi akhirnya kita berkesimpulan, penelitian memang perlu, tetapi untuk melakukan penelitian itu, terutama dalam rangka persiapan sidang sinode, maka pemimpin yang berkualitaslah yang penting sekarang. Yap. Kuga kin pemimpin si berkualitas e, kutangkap ndai bas Yusuf nari, bage pe pertua nari, si pertama emkapken pemimpin si berintegritas, beretika. Kedua, la cukup ngenca berintegritas, dia maunya bisa komunikasi. Komunikatif, sanggup bekerja secara tim. Ia ras unit-unit si teruhna e, janah bagi kata Pendeta Yusuf ndai menjadi teladan min ia secara pribadi, secara pelayanan, secara keluarga, janah kreatif min ia. Visioner, idahna uga konteks global, konteks nasional, lokal GBKP saat ini dan apa yang harus dilakukan. Janah si penting ka pe, ia rendah hati ras berjiwa pelayan, dan sada nari si pentingna emkapken bertanggung jawab. Jangan hanya menjawab, tapi bertanggung jawab. Enda me kuakap perlu siukuri dalam rangka pemilihan pengurus moderamen periode berikutna. Bujur. Bujur, Bibi. Wow, tajam sekali kesimpulan yang kamu buat. Bujur, impalku Pendeta Yusuf, lit kam acara. Bujur, Bang. Iya, Bang. Ya, bujur. Jadi, mejuah-juah kita kerina. Jadi, sampai jumpa kita kepada percakapan-percakapan berikutnya ka. Semoga hasil percakapan enda banci membawa kita lebih objektif melihat GBKP-ta, termasuk lebih objektif melihat sidang sinodeta, bage pe khususnya lebih objektif memilih pemimpin, tidak hanya berdasarkan pertemanan, tapi marilah kita memilih berdasarkan apa yang diinginkan Tuhan, ya, untuk memimpin GBKP. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, mejuah-juah. Ya. Ya, bujur, bujur. Siap, bujur. Bujur, Bi. Bujur, Bang. Ya, oke. Bujur, Bang. Ya.